Caralho. Magno. E o que você faz? Você... Permissão? Dante Zona. Primeira vez. E o que está achando? Gosto muito. Sim. Parece com o Rio de Janeiro? Não. Bom, povo cubano, muito positivo. Festival muito bom. Junta muita gente, né? Sim. Renato, Horácio. Pra gente, é um ótimo intercâmbio. E tô com a maior expectativa do evento. É, uma hora da manhã. Olá, Fábio ACM, carioca. Persona. E lá, na Influência. Influência mesmo. E... Tudo da Zona Norte do Rio de Janeiro. Nós estamos como investimento mesmo, né? Sim. Próprio para chegar aqui. Íamos fazer o contato com a produção, com o Arturo. Nos encontramos lá em Rio de Janeiro também e rolou esse convite. Então, a partir do convite, a gente vai buscando recurso lá, enfim, patrocinadores. Sim. E a gente conseguiu. Viva a viagem cara. Mas tivemos que tirar do bolso. E o que você faz na banda? Eu sou DJ. Sou DJ, faço os scratches, insiro as vinhetas e tal, algumas percussões também, a composição das letras. Beleza. Então, obrigado. Então, meu nome é André Zovão, sou MC, vocal da banda Antizona. Nossa, é tudo surreal pra mim, tudo novidade, né? Tipo, a cultura é totalmente diferente, a comida, o tempero totalmente diferente, né? Não comi feijão, adoro feijão, como eu achei aqui, mas tô adorando, tudo é novidade, como eu disse, o mar é lindo, o mar com a água do Caribe, muito clara, linda, e uma experiência novíssima, já que eu não conheço nem o meu próprio país inteiro, então já saí, é a nossa primeira viagem internacional, Antizona na realidade nunca tinha saído do Rio de Janeiro, então pra sair já direto pra Cuba, pra gente tá sendo maravilhoso. Ah, o swing muito rico, a percussão muito rica, vozes muito afinadas, as pessoas aqui elas cantam, se apresentam sem infraestrutura nos lugares, ou seja, como a gente está fazendo aqui, as pessoas se apresentam aqui, então isso lá no Brasil não rola, né? Até o Brasil tem uma infraestrutura melhor e tal, sempre, né? Galera, eu achei isso muito legal. A gente costuma dizer dar uma bugada, né? Dar uma bugada é jogar, digitar Antizona no Google, mas pra quem quiser... aparece. www.bandaantizona.com. Ok? Stanley, meu nome é Stanley, sou guitarrista. Eu participo da Antizona faz algum tempo já, eu produzo eles, produzi o disco deles, ajudei a produzir, gravei. E tive esse convite pra vir aqui nessa viagem com eles, fazer a guitarra. Eu tocava com um artista chamado Gabriel Pensador. Eu fiz alguns shows com ele, festivais parecidos, mas o que me chamou a atenção realmente aqui de Cuba foi o povo daqui. O povo é muito, muito simpático, muito receptivo, nunca não vi briga, não vi confusão, vi todo mundo bebendo, tudo uma paz, tudo certo. Es una manada. Seguro que continúa. Bajando. Y luego le vas para arriba, se le van para arriba a ti. Y esto es el hierro, se te coge un piedro, matan. ¿Para qué va la gente para arriba? ¿Hay alguna cosa para allá? No, para abajo, mira la reina y bailar y dar dos tres rincos. Thank you.
queremos construir realmente una patria digna, evolución, reconciliación y amor y paz, y sobre todo, representatividad del hombre negro en esta sociedad. Esto se llama estreno No Más Discriminación. Mira, Haile Selassie dijo: liberación antes de repatriación para los descendientes de África. 500 años por estas tierras nos han enseñado cómo algunos hombres endurecieron su corazón y se rebelaron contra el poder natural del Altísimo. Intentaron cercenar y desmembrar a un pueblo, a una cultura y a una raza. Nos mintieron y a la fuerza nos trajeron aquí y nos dijeron: no tienes historia, no tienes pasado, no tienes nada. Pero el plan falló, porque algunos hermanos recuperaron la memoria histórica y entonces aprendimos que fuimos príncipes, que fuimos reyes. No queremos sangre, que nadie perezca, pero estemos en la cabeza. ¡Decadencia! Como Nito Jara, diciéndole a su pueblo: la libertad está cerca. Hermanos de fe, y los sentiste, puño, y los sentiste, sube tu puño fuerte arriba. Unamos nuestras manos y gritamos: los días, sube tu puño fuerte arriba. Gritamos libertad, eso es. El poder está en el pueblo. Nosotros somos dueños de nuestro destino, de nuestra propia realidad. Fuerza, resistencia y fundamentalmente libertad social para este pueblo. Todos, decadencia. No más, hermano, no más. Progreso, prosperidad. Decadencia. Vamos a apoyar y ayudar a todo lo bueno que se hace. Si yo le voy a la canalla, vaya, se voy. Si capaz falla, le voy a cuadrón. Tiene que dominar, caminando por la calle. Nosotros queremos más para nuestra gente. Son divididos, que mi sexo salir por el puente. No lo tengo que no le activo, se lo mentira. Un grupito como de 8 personas entre productores, técnicos y artistas. Y lo que hicimos fue hacer una gira con varias provincias de Cuba. Era la alfabetización de la música electrónica en Cuba. Y yo por primera vez tuve un proyector y por primera vez tuve los software y las cosas que descargué de internet, que para meterme y aprender cómo era la cosa, me puse el nickname de BJ Cuba, para que me identificaran como cubano y para poder decir: oye, yo no sé nada, ayúdenme. Me ayudaron y ahí arrancamos en la gira. Yo no tenía computador, no tenía laptop, y me trajeron un Macintosh en alemán. Además de que no sabía usar los software, además me trajeron un Macintosh en alemán. Al caos, BJ. Al principio grabé, filmé alguna que otra cosa de la calle, pero durante la gira fui filmando lo que iba pasando y fui usando esos visuales. La gente en la provincia nunca había visto eso. Yo no estoy absolutamente seguro que fuera el primero, porque yo estoy seguro que alguien más había hecho algo, pero seguro, probable que los primeros en poner BJ en un flyer fuimos nosotros, el proyecto Rodilla. Rodilla era una fiesta de niños. Ahora es un festival, ahora es un movimiento. Es la contracultura, la alternatividad, la vanguardia en el arte electrónico. Nació del proyecto Rodilla. Y como el padre de los BJs, ¿cómo ves a los actuales BJs cubanos? Son muchísimo mejores que yo. Todos ellos, sin excluir a ninguno, todos son mucho mejores que yo. Bueno, Adrián, BJ cubano.